Мыкӏэ нэгъуэщӏ хъыбархэм кӏэ дыкъэӏэбу щытмэ, цӏыхум езым щэхуу, щӏэныгъэлӏым щэхуу езым зыгуэр илэжьу, ауэ щэхум зыгуэрым гу лъитэу, абы зыгуэр къыхихыну. Езыхэм зыкърамыгъэлъэгъуну, зыми зыкърамыгъэщӏэну мис ауэдэу ящӏэ, ауэ къащӏэ, дауэдэу мыхъуами Алыхь Тэхьэлам кърегъащӏэ зыгуэрхэм. Мис абыхэм ящыщу Сыра ибн Ашьем жери абы теухуауэ абы хъыбар иӏэ, хъыбар ӏэджи иӏэ, цӏыхуфӏхэм хабжэу щыта. Мис ар гъэзэуат гуэрым щыӏэу, ар абы зэрыхэтыр къищӏат зыгуэрми, зыщӏыпӏэ дей щетӏысыхати, щепсыхат зыщӏыпӏэ дей, сэ мы Сырэ и жэщ къэкӏуэкӏэ сыкӏэлъыплъын жери мурад зыхуищӏыжа. Ар мыдрейхэм зэремыщхьыр. Псори пӏэ итӏысхьэжа иужькӏэ, псори гъуэлъыжа иужькӏэ, езыри, езыри гъуэлъыжа жиӏэ Сырэ. Ауэ зыми къимылъагъуу сыту мис ауэдэу ар зыхуигъэхъуа иужькӏэ зиплъыхь, зыкъиплъыхьыр икӏи къэтэджа жиӏэ. Къэтэджри, адэкӏэ мо мэз лъапэ хуэдэ иӏэти, абыкӏэ хыхьащ. Сэри сыкӏэлъыкӏуащ мо лӏым. Хыхьэри андез къищтэри нэмэзым теуващ, нэмэзым теува. Нэмэзым зытеувам зыщӏыпӏэкӏэ къыкъуэкӏри Аслъэн къыбгъэдыхьащ. Аслъэныр фощӏэрэ? Аслъэн къыбгъэдыхьа. Арати, сэ сыгужьейри жиӏа, жыгым сыдэпщеящ жиӏа. Иджы жыгым тесу къеплъыхыура. Абы нэмэз ещӏ. Сэждэм щехым сыгужьеипа жиӏа, мис иджысту епхъуэну, мис иджысту зэпкъритхъынущ жысӏащ. Арщхьэкӏэ еӏуса. Абы и нэмэзыр зэфӏэкӏри, сэлам итыжщ абыжми, мо аслъэным зыхуигъазэри, занщӏэу игурэ и щхьэ зэтету, уи ерыскъыр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къыщылъыхъуэ, жиӏащ. Мобы жиӏа мо аслъэным, сэ жиӏа сыгужьеяуэ зызыхуэшу сытес жиӏа мо жыгым. Аслъэн жиӏа бгыр къигъэчыным хуэдэу мис апхуэдэу гъуахъуэу жиӏа зыкъигъазэри ӏукӏыжащ жиӏа. Иужьым жиӏа дугьэ ищӏыжщ абыжым икӏи цӏыхухэм яхыхьэжа жиӏа, нэху я гъусэу къыдэкӏа хуэдэу, зыри къэмыхъуа хуэдэу, зыри имыщӏа хуэдэу, мис апхуэдэу яхэгъуэлъхьэжри я гъусэу къэтэджыжащ жери икӏи. Ар зыми къригъэлъэгъуну хуеякъым, ауэ мис къалъагъури къытлъагъэӏэсыжащ. Ан-Нэуи рахьимэхуллах апхуэдэ къэпсу гу лъатауэ щыта мэжджытым нэмэз щищӏу аят гуэр и гум щӏыхьауэ къытригъэзэжу, къытригъэзэжурэ гъыуэ нэмэз ищӏу. Ауэ ар дауикӏи зыми къригъэщӏэну хуеякъым, абы ауэ гу лъата. Апхуэдэ хъыбархэр-тӏэ щӏэныгъэлӏхэм езыхэм уеблэмэ зыгуэрым гу къылъатауэ езыхэм ялъагъуу щытмэ, къаубыдурэ быдэу псалъэ быдэ къраӏыхыу щыта, мыр дэ дыпсэууэ зыхум жепӏыжынукъым, жаӏэу. Мыр жепӏыжауэ зыщӏыпӏэ дей щызэхэсхыжу щытмэ, сэ уэ зы хьэрф абы иужькӏэ уезгъэджэжынукъым, жиӏэу. Дауэ-тӏэ къызыхахтэр? А? Ар цӏыхум зэхахыжмэ, дауэ къэхъунут-тӏэ? А? Сыт жыпӏа? Итӏанэ-щэ? Фощӏэ сытми, ара? Нэгъуэщӏу, нэгъуэщӏыпӏэ дей къыхэща Аль-Бухари рахьимэхуллах теухуауэ къаӏуэтэж хъыбар гуэр, зыхуэдэу гупым яхэсу зыгуэрым и жьакӏэм къыхихщ абыжым икӏи гуэр хэлъти, иридзыхащ мэжджытым здыщӏэсым. Арати, Аль-Бухари рахьимэхуллах еплъщ мо лӏым. Лӏым еплът, мыдрей цӏыху щысхэм еплът, мо иридзыхам еплът. Зыми гу къылъамытэу мис апхуэдэу абы щынэса, зыми къимылъагъуэ абы щынэса, къыщӏауэдэмыст къиубыдщ абыжым икӏи абыхри къищтэри и жыпым ирихьащ мо мобы и жьакӏэм къыхихар. Иужькӏэ къыщӏэкӏыжа иужькӏэ зэщ зэрыдагъэтӏылъыпхъэм дей игъэтӏылъа. Абы теухуауэ лӏо жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм мобы и жьакӏэр зыщихъумам мэжджытри щихъумащ жаӏэ Аль-Бухари. Е мобы и жьакӏэм иримыпэсар. Мэжджытми ирипэсакъым Аль-Бухъари. Абы и жьакӏэ щӏыхихар сыт ар? Ирипэстэкъыми ара? Ауэ сыт зрипэсар? Мэжджытым ирипэса Аллаху Тэхьэлам и унэм. Мис абы иримыпэсар, абы ирипэса. Мис ар икӏи абдежым дей Аль-Бухъари зыми ар къимылъагъуу ищӏэну хуейт. Е сэ сщӏэрэ мор игъэукӏытэну хуейтэкъым, е сэ сщӏэрэ псапэ, а псапэ нэхъ къабзэ хъуну хуейт, ауэ мес гу лъатэри къаӏуэтэжауэ, илъэс миным щӏигъуауэ къаӏуэтэж а хъыбарыр.